Phungyo Baptist Church wui 73 choir reisangda kharābingli Vareshi ningshi masotkhami masoda rāzangkahai saikorali pākhatlākla Vare masotkhami tāshungda, chiwui eina hangshok atam chitharan, sokhami pemthe samphanglaga, hanphung sā, khangsā atam kala phung sāngarum. Kaji shāda kakhane sāda Sunday School kala kazingwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Kala hi eina ngasoda ishi church wui thangchāwui fasting, second Saturday, 14th March 2026, khangachā atamli leipapamra kaji hila yaruili chitheimilei. Ishi Phungyo Baptist Youth Society wui 23ma Evangelistic Youth Camp hi Prayer Mountain li April kachāngwui tarik 7 eina haophoklaga tarik 11 eina tangda sāra. Church wui WhatsApp group li vāsungye theikha, hiwui maramli detail sāmeida theikhuingaikha, ishi youth office lila, maningakha church wui office lila rāngahānkhuimipaira. Aja ngathor khorumshimli rāzangkahai nathum saikorali Phungyo Baptist Church Choir wui shong eina ringkaphā shālāk milei. Aja hiya choir wui vang ringphālāk kahai zimikshona, 73 kakashung choir raising day. Kala ajawui thānmei mirin yoshima ina nganingmilei. Kala ajawui message hi Khuirumla Worchang Kishaiza Praise Upliftment Ministry, Junior Counselor sāmi ne, ana khuirāmi aja message hi. Ajawui theme hi ishina Psalms number 96, verse 3. For the Lord is great and greatly to be praised. He is to be feared above all gods. Hi busy sālaga sāda khaleina. Chieina ara arena haophokpai khavai, haokaphok laali, hymn number 110, 110. By grace are ye saved. Kala haokaphok seihā hi Khuira Akui Kasar, kala chiwui chingri Pastor Naola Tamrakhui haophokpai khavai, hymn number 110. khamina, Varena khamina, Varena khamina. We Tharkhamathengna, thangmeikap kaja, reikhamataiya sāhāmi Proho. Tangkhamang ya, chingri ngasāmi sākada. Thangmeikap kaja, ringshor, ithumwui Proholi shita. Nali shitkasanga nawui rao ithum saikorali. Nawui kathara shimli thanān ningshikahai chiwui vang. Ningshi chingkhate Varivara, arui tailāk eina nawui mangāli ithumna masotmirumkhavai Phungyo Church wui choir zimikshola nana phāshokmida, aja nali ithum masotmirumkhavai rāzangser haira. Varivara, ngarānkahai program hi mikumo ithumna khangarānna, kha na zangmida, rākazang ithum kachivā nali masotmirumda sokhami atam sāngasakmilu. Ngarānkahai saikora na pāngpam sāngasoda, ara ithumwui program hi maron maron haophokhavai reikhamataiya Jishu Khrista pāngpam sāmi, Jishu mingna reikapra. Amen. Khristawui mingli. Hallelujah. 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 Rāzangkahai saikora ningshinai. Aja ishi Phungyo Church wui choir hangshida kachungkha rākashung, praising team yonda leina. Rāzangkahai saikorali ningshi Varena somiranu kala live stream eina yangda lei. Kachivali Varena somiranu, dada hāngda kaji kha ithum vang ningshi. Chieina ngasoda, aja ishi church seihā sākhavai apong khani kathum lei kaji, marānang kali maithuida naoshinaobing chi seihā sāmi zimiksho rākahai ko. Chieina ishi naoshinaobing chi kāngasaklo. Ready masāra. Masārang chieina, kha chi makāranglakha aja surprise akha leidalei ko. Ithumna shāching chi, amingna shāchinga, iramwui Pharāya, Varivarawui vang otram khangathada yur sāra, malung kasomoshi. Awui laa aja release sāra ko. Chieina hi surprise. Kha kahai rāmukli, kha kahai maksāda. Chieina aja aram, matuivin, luna, hai di laa sāda lei, ya shi masot ko laa shi da ko. Chieina, naongalāva yur sāra kami choi shong. Nashi somra kharcho, nao khanira pam kharcho, somra. Laga, seihā sākahai chi, seihā sāmikahai chi laa chi sāhaora, chi sāhaora. Chithāda, somla karcho, nao chi khangkā, khi khamathā. Gaharana naongarā makatong shi je, mupung pātong sāranu de. Ani shi, yana shanao lala akha, karate, kasā, shi de, to kangmi. Laa mi chi lam theidan surprise sākhuiya. Chieina mahāngra, ana laa mi chi hāngda pamda laa sāra chi. Seihā sāhaora. Varivarali ningshi kho, masot kho, wui kathān va khanei ashina. Varivarawui talent mi kayā khuichida. Varivarali masot khami laa. Pao kathā, laa eina shokda ithum saikorana iri lam, chuna theida, ningshi share kho. Varivarana mikahai talent chi, na eina shichinda leino, ashi members bing ya. Ya ningshi khanuithotbing, athum thāda, sāsei, Khristawui vang, seihā sāsei kho. Varivara ningshi. Avā Varivara, aja zimiksho, nana ngarānpihai kasā, retsangmi kahaiya zimiksho ngasālāka. Nali ningshida masot kho. Neo Choir wui Rising Day, thangshida ithum kakashung zimiksho hili, nana kapangkhui kahai yur sāra, nalung kasom mashina. Proho, ana nawui manglāna kasakmida laa semkahai, laa akhanoina semshok kahai aja Proho Varivara, Phungyo Baptist Church Ukhrulli, yaokahoma ili, Proho, nawui ngarānkhami athishurda release sākhavai, hithāda ngarānkhami vang ningshi. Avāva Varivara, Manglā Kathara Varivara, Naomayara Varivarawui ming singda laa hi release sāmida lei, laa hi khanganā samkaphang mi kachiva khararnao san, Varivara nawui sokhami samphangda Khristali ngavapmeida nganaimeida okthuikhavai ngasālākranu, kala nana shichinda khalei nawui naongalāwui tungli, Varivara nana ngakhai khangkahai kazingramwui sokhami rāshungmida, Proho, pingpanglāk eina ana zatrākahai mirin Vareshi akha sāda, aruila preiva, ava, nawui naongalāva lākhokva sāda, Khristawui rao akha sāda, Khristali yangkāda, maringmeikharda sāvāranu, somilu. Awui tungli, gaharwui tungli, nao khaniwui tungli, kala anili ngayur pamda ngachonmida khalei naongalāwui tunglila, shimkhurwui tungli, kala masot khon members kachiwui tunglila, nawui ngakhai khangkahai kazingram sokhami rāshungmilu. Ara ithum nawui laa nganāngarumkahai nawui naongalāwui eina, Varivara, nawui manglāna ithum avāvawui wuklung mipam singmida, Proho, khamashung khangarok manglā eina ithum nganāngarumkahai Khrista nawui ming tekmateikhavai, Jishuwui mingli ningshida masotmida seihā kasāi. Amen. Iwui laa hi ne, awo Hobson HS, ana kapi laa hi, Lunghar ne, ana i mayur tangli khokkha sākhavai da maningla ina kapi kashok ne, kala awui request na va, laa hi semkhuiakha, Phungyo Church li kha, kapi sāmilu da, ana request sālaga, aja. Tangkhul awo ingarābingna Proholi ningtongda shurlaga, tekhamatei chānsam khavai maleimana. Iyur ningmangarummakha, Prohowui tekhamatei pākthuihaida, maishihai maishida. Ima Tangkhul khokkha sākhuihaosa. Kasemkhuida kangasung atam rāhaira. Yangkashiwui khalei eina yaoshokta. Kayui thila thangkāusa. Khangachei makhalei Jishuna khi sāda awui tui makhuithu. Ithum khalattawui kaphaning mavaipa. Ringkhamei kazip ringkahai, shongzana sāthuihaida, manganingda, tukrālui paishina. Ima Tangkhul khokkha sākhuihaosa. Kasemkhuida kangasung atam rāhaira. Yangkashiwui khalei eina yaoshokta. Kayui thila thangkāusa. Rālu kaphalala khanazanda, imayur sākālui shitkhavai. Khristali ana yungsa tikhuihaosa. Kharan khaina tangkachot, masakngarok pangthura, ladunglu o, tānada thuihaira. Ima Tangkhul khokkha sākhuihaosa. Kasemkhuida kangasung atam rāhaira. Yangkashiwui khalei eina yaoshokta. Kayui thila thangkāusa. Share it, amen. Jishuna sālāk eina kakhuiya naongarā zangrāda ko ishi church li, ishi lāk eina, rāda somida ningai naongarābing vang. Kachungkha rāvāthui ishi. Ishi church vang, ang seihā sāmi ko, kha Tangkhulli leida khalei naongarā, mi vang seihā sāmi hi, ina hāngchiu hi scientist, doctor, kathema carpenter, mistri la zangda ko, kathema lei khalongra, future wui nurse, MLA, katamnaowui kathānabing, ima Chief Minister la zangsāra ko hi, Finance Minister Manipur wui, yurwui avā kharda da ningki kaji, amei tem da da ningki kaji, Khristawui vang, Khristawui vang yarkhok lākhok sāki kaji kho hi. Jishuwui vang aman saklāk kahai naongarābing hi. Kali ithum seihā sāda ishi deacon bing shokmisalo, pāngkhang seihā sāda azingli leida khalei pastor zangakha, or ordain sākahai pastor bing zangda leikha ningkāmida thāda, kha pamkahaina pāngkhang seihā sāni. Aja nashi, Miss Chung, Miss Chung sāda lei. Shikha Bible verse pāki lei. Nashi Bible verse pāpao, chieina pao. Hi atam hi aman saklāk kahai ko. So, nashi atam phānaobing, Jishuwui nao, chingri haina sā. Jishuwui nao pāpao, okay, oh. Chira kaji. Yo. Arui pammi jida, kathā ko, kathā ko, kathā ko, kathā ko. Yo, apam sā. Yo, arui Miss Chungna nathumli, kathāda nathum tamhai, Bible verse pāda laa sā. Laa sā laa. Bible verse sā. Nathum Bible verse pao ko. Ni sā, kahaina. Ojāna tamchithei kahai, Jishuna tamchithei kahai Bible verse pao se. One, two, three. Cho, ningshihaira, ithum saikora akhon shoklaga, saikora akhon shoklaga seihā sāmisinana, zangcho. Naongarābing vang, Varewui sokhami, lungli Vare, athumli yangmida khalei, naomida khalei, avā avā, Jishu mida khalei ojābingwui vang, Sunday school ojābingwui vang seihā sāmisei. Cho, seihā sā. Leikhamathāya, kharkhamathā sāpa, nana sokhami, Proho ithumli thangthang ringsaklaga, nana mikahaiya naongarā, aman kasak ithumwui mangāli kānning kahaiya, kānningrangda khaleiya, iram Tangkhul naongarā saikorawui vang Varena nali ningkashi masot khami eina seihā sāda lei. Proho, athumli naomida khalei, avā avā, khararnaobing saikora Varena somilu. Thālāk eina naoshap khavai, nawui shiyan chikān mayonlaga naoshap khavai athumli somilu. Kala athumli Jishu mida khalei, Proho, Sunday school ojā, school ojābing, Varena somida, lemthangkhamei, lungsangmida, naongarābingli Jishuna leishida, Jishuwui mikyan eina yanglaga, Jishuwui lung eina athumli otram khavai chonmilu somi. Khikha khikhala mavāla, naongarābingli Proho, nana somida, nana ina rarkān sāngai kho, reisang sāngai kho da, Jishuna reisang khavai, rarkā khavai, nali paikā sāngai sāda, kasā sālāk eina, ningzanlāk eina, thangmeilāk eina, themlāk eina, kala Proho, manglā ringnila, nali theititda, nali yangkāda, okkapai mirin chi, tuishap khavai, ringkashap khavai, yarkhok lākhok lākhok sāmi. Nawui vang, lāk eina otram khalei chi, ipa abadu sāmi, so. Vare ithumli yākha khamathā Varewui vang ningshi. Naongarābingli Proho nana ithumli aja zimiksho nawui kharing kathara tui eina, nawui khamashung khangarong, nali otram khangatha, Nana sāngasakngai kakahao, acham aram, asak avā, mirin mirin khavai, nawui kharing kathara tui eina ithumli kasat mikahai, nali ngakaohaira kho. Akhon akha eina vaoshokhai, nali ngakaohaira kho. Akhon akha eina vaoshokhai, Khristawui haoda, nana khuimilākra kaji shitsang saikorali ngatangkhamiwui khami, Proho Jishuli kashi masot khami eina seihā sāna. Amen. Cho, Krishna ko. Miss Chungwui vang ningshina ko, ojābing saikorali ningshina. Thāda shokmānra kha Miss Chung hi, ishi church Sunday school ojāwui chili thāda mathunglāk kahai, ningtonglāk kahai akha, hi seihā sālaga, Varena hamong shomida, sāpi kaoda, leihaoda, Dehradunli ishi Child Evangelism Fellowship khalei ko, chiwui director akhala singe, deputation li vā, kachāng kathum mati training vākhuida, kha ishi church li missionary evangelist sāsāda vāki ko. Kala eina national concentrate sāda, ashānao vā seihā sāmi jing keo, introduce sāmi. Aruila ishi seihā sākahai maram ningchum eina seihā sāhaora, ningchum thāda ningchum lo. Ningshilāk haira, yursa mathāla, aja thāda ishi eina sāsāmi. Eina amei Hopson hi, yurwui vang, yur khokkha sākhavai kaji concern lāk kahai, khanao, nulila, Vareli ningkashi, masot khami eina soda, ningkashi mida lei. So, ithum seihā sārumsa. Vare ishi yur Tangkhul yurla, nana amachi sākhuira da, nawui kahor yur sāda, shichin khavai, kapangkhui kahai yurna. Arui arui shokda khalei atam hi, nana amei Hopsonli kasakmida, yur khokkha sākhavai, Khristawui pheisinli akhana da ithum okthuilumkhavai, kala ringlumkhavai, nawui kahor shākhi chingkhavai, laa kapkahai chiwui vang, kapmikahai chiwui vang ningshi. Awui tungli, shimkhur tungli somilu, kala naongalāvana mathālāk eina sāmihaira, shākhimihaira. Ithum nganākhuihaira kho, nganākakhui mang eina mavai, ara ishi yur hi manglā ringshongda, sā ringshongda, otram ringshongda, saikorali Khristawui vangna da ithum Khristali yangkālaga, Khristawui leikashi chili ithum ringrumkhavai, reisangrumkhavai, Khristawui ningkachāng kakahao mirin ithum okthuilumkhavai kasomilu. Eina soda arui atam tharan, Proho, khanang kazāda khalei members kachiva, hili rākahai, marākarumda khaleiya, live stream eina yangda khaleiya, khanang kazāda khalei saikora vang seihā sāi. Khanong khareiya, Proho Jishu, nawui kharai pāng chi na sāsāmida, khanang kazāda khalei mipā avāvawui tungli kharai samphangluno, nawui ming teiteikhavai. Kala ithum saikorala nali ngavapmeikhavai, nganaimeikhavai. Eina soda Vare, ishi yurna arui arui ngaphangda lei. Proho, yangkashebingna chipatda khalei, Proho nana thei. Thanukshi ngā, huiya, yankashi kachungkha leidalei ko. Hitharan atam hili ithumli mamalaingasakmilu. Ithum hiya ngakhai khangahaiya yur, nawui sāpaira da kapangkhui kahaiya yurna. Chieina ithum Khrista, ringui kahaiya Khrista, huikhamiya Proho Jishu Khristawui pangshap eina, khamashung khangarong eina ithum ngararra kaji ithumli mamalaingasakmilu. Ithumli thānmida khalei vākharar, kala ali ngarenlaga ot sāngarumda khaleiyabing saikorali yurwui vang da chikat kahai shipai sāda khalei shanaobingna, kathānawui eina haophoklaga nemmeithui kaji rank tāshungda, miphu kachivali Varewui ngakhai khangahai kazingramwui manglāwui rai sāli chi shāsāmi. Nana khamui leila mashungkhuimilu. Khristawui pheichingli ithum hamsanglaga, ning ngateikhuilaga, nana ringngasakngai mirin chi ithum ringka, nali otram mithuka. Kaso, ithum akha eina akha pāng machizingrokla, kha Khristali yangkariplaga, iwui mirinli khi ngachei khavai lei, i khi moreina i ning ngatei khavai lei, kajipa chi machuklaga, i khalatta mashungkhuilaga, Khristawui vang kharinga, ithum akha eina akha katom katheiya miphu avava sāda ithum ringvāuka, ot mangākhuika. Ngachonmilu, iyur Tangkhul. Ye, nana ngākmishon, ngākmitheida lei. Mahorailākmara kaji mamalaingasaklākalu. Ye, ngasoda Varivara ithumwui naongarā board exam thāda khalei naongarā mi kachivawui vang seihā sāi, athum makupranga Proho. Thārākahai subject saikora chi mathālāk eina thārāhaira, kala nana ngachonmi kahai chiwui vang ningshi. Aruila tacham taram eina Proho porikha thākupshap khavai ngachonmilu, athumli ngakuimida khalei, chishutmida khalei ojābingwui tunglila nawui sokhami chi tāshungmilu. Athumli katommida khalei, nganaomida khalei avā avā, shimkhur khararnaobing saikorawui tunglila Varivara nana somilu. Ithumwui program saikora ara napāngli horsangli nana zangmida kakhalat leilāk kahaiya namai kāngasaka program khokharum atam sāngasakmilu. Jishuwui ningkashi ngasot khami eina seihā sāi. Amen. Arui atam hi presentation atam leira. Chieina rimeithuida aja speaker li ngarānngai lei, kala hi pāngan shi, khayāshi khavai yaohomana khangarān. Kala kakhane sāda ishi yaohomana. Kakhane sāda yaohom chonmi. Presentation wui khamachang sāhaira. Arui atamli lemmet kachithei khanina leilei. Khare sāda male voice, kala kakhane sāda duet. Male voice, duet. Atamli khuimayonlu. Holo. We're pilgrims on the journey of the narrow road, and those who've gone before us light the way. Cheering on the faithful, encouraging the weary, their lives a stirring testament to God's sustaining grace. Surrounded by so great a crowd of witnesses, let's run the race not only for the prize, but as those who've gone before us, as we to those behind us, the heritage of faithfulness has come through godly lives. Oh, may all who come behind us join us safely. May the fire of our devotion light the way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. All who come behind us find us faithful. After all our hopes and dreams have come and gone, and our children sift through all we've left behind, may the clues that they discover and the memories they uncover become the light that leads them to the road we each must climb. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light the way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light the way. May the footprints that we leave earth we live is burden to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful, find us faithful. Oh, may all who come behind us find us faithful. Aja ngathorwui Bible kapā, Puirila masāmishaila rāpāmira, kala Hakutlali yaruina masāluira, choirna thāmihaora, kala chiwui thili ajawui speaker, Puilumla worship mishaila, kala awui matuiphuk khaleoda awui team masotkhonna, phonda atam chi khuimarotmihaoranu, kala arui Bible kapā atam hi rākhuimihaoranu. Langshing 36, rizam maku, kashi kuhu, hi rit matai, kala mamalak eina masot, hi yin, Vare kateibingli langda, ali khayāshiki kachi, ishi. The Lord is my rock, a sure foundation. Rimeithuida, hikathā phap matai atam samphang sākha, ili kazā kazā Varivara chili wuklungngaida, masotla, kala khayāla, ningkashila, ningai. Ringkhaluiya ngathor, Khristawui kathara shim hili khorumrada rāzangkahai saikora, kala online eina zangkahai nathum saikorali Khristawui mingli hallelujah. Ina khayāshi phalungki kaji iwui yaokhoma, yaohomchonme, deacon, deaconess bing, kala choir wui director, awui ot sākhomabing. Hikathā phākhamataiya zimiksho, aja choir na Varena sāmikahai, kala choir li leishimikahai zingkum 76 mayonda khalei zimiksho hili, hikathālila, hikathā atam samphang ngasak chiwui vang ningshiko kaji hāngngaiya, kala mataimeithuida yaokhomali kathara pulpit hi chikā phāphā kaji atam apam maningmana, kha ili hithāda chikā khami chiwui vang Vareli ningshi khami eina ngasoda yaokhomali ningshingaiya. Yangkalaga laa mathālāk eina kachungkha sāmihaira. Male voice eina, duet eina, kala choral. Ithumna shakzā kari kari kailaga hithāda mathālāk eina perfect sākahai apam kashok chi shālaga, ya, khamathālāk pamda machukakhui maida, kha hiwui alungli zangkahai efforts, zangkahai kayākha atam milaga tamkhala kajina, choir bingna, kala hili rāzangda khalei akha khanina theisāra. Chieina hithāda Varewui leishi khami, kala Varena kayākha faithful sākhala kaji mayonda khalei zimiksho hili choir wui kathāna director kala choir members bing nathum saikorali appreciate sānako, nathumna sāda khalei chi kachangkhat yaruina ningyāng khamang maningla kha Varena ningyāng khamang leiluko kaji hāngngaiya. Varena lumashanmida ina choir li atam sāngda otram mithing zat sāhaokada choir kasāwui ngalang kazār kaji hi phaningung ching, aruila phaningung phuiya. Marna ung, thāda ungkapam mangva, laa katam zachon jao katam rākhuiya va, nathumwuila sānglākli kajila ngavā kajina. Kha arui ngathor hili rākakahai ava avāwui chaili nawui naomayara naongalāva china choir seat hili pamda leiakha, paida makhuimihaisei. Choir seat li pamda khalei hi Varivarana pamkhangai katongana kapam maningmana. Kha Varivarana kapangkhuilaga, handpick sākhuilaga, iwui vang paotho akha sāda ningranu da pamda khalei ko, hokakhui ko kaji chi choir lila phaningung ngasakngai, kala ava avālila langsong ngasakngai, Varewui mangāli Vareli ningshi khami eina ngasoda. Kala ithum zatpāki kaji atamlila, naongarāna hithāda zangda leiakha ithum seihā kasā eina ngasoda kala otsak eina katom vāmilāksei, arui rāshungda katom mikahai chithāda kaji hi i hāngngailāka. Aja ina hili nganingda khalei hi, ina hi kahāngli mangayimara da phaninga. Varena ili lumashanmida nganuilāk eina choir li zangphok khangasak chiwui alung chili, iwui manglārinli kachungkha rarkasang samphang ngasaka. Laawui shongmang maningla, kala manglārinli rarkasang samphang ngasakwui alung chili, Varena khami hi i Varewui vang sāngaiya kaji, ali surrender kasā atam chila choir li zangmamānlaga samphang ngasakhaokada, Varena khamong shomi mamān kajiwui alung chili, aja hikathā apamli khanganing samphangda khalei ko. Chieina hi kahāng eina ngasoda shākhi kasā eina choir bingli phaningung ngasakhangaiva, nathumna mida khalei hi voluntary service na da phaningsālapaiya, ministry sāhaokada, kha thāsālala, nana khipākhana matheila, nana mikahai atam chi Varivarana theiya. Kala Varivarana thāda machuhohaimana. Varivarana awui atam kharāli nana faithful sālāk eina sākahai chi Varivarana khangkāmi ho kaji chi hāngngaiya. Chiwui vang eina kazing kharā atamli makāngaina kaji atamla rāsārai ko. Kha ot chungna hao, lairik pāhao kaji atam kaji makāngai atam rāsāpai kha hina nawui vang thaorar sālaga chuikhuilui, chuikhuilui kaji sāngasaksa. Ithumna masotmida khalei Varivara hiva masot samphang khamiya Varivarana. kala nana sāda khalei, aja sāda khalei apong hi Varena pheiser kho kaji machukluilaga, Vareli ungtongda, nana choir sāngailākmana, atam masamphangmara. Ithumna choir chi zangri pai da zangki kaji thākha, yangkalaga, choir li thāda pamngailaga, kahāwai na ngawai. Chikathā atam rāsāra, chieina kashi mang Varena atam hi ithum mathālāk eina singkhuilaga, Vareli masotngaina kaji. Dam, kala choir member akha ithum sāsa kaji hāngngai ko. Arui thorwui theme sāda khalei laa mashing 96. Tuicha apam chili kapihaida khalei, kaja Proho hi reikhamataiya, kala hakmahālāk eina masotmi khaleiya. Vareteibingli lāngda ali khayāshimi kajina da laa kapimina pinglāk eina vaoshokhaida khalei maram ithum arui kashi kaphaningsa, seihā sāsa. Vare, nawui mangāli naokhuida Vare ithumwui mirinli phaningkhuida khangachei hon china samphang ngasakmida Varena sāmathānlu. Nawui Manglā Kathara chi ot sāmida matuishokki kaji Vare nawui tui sāngasaklu. Nana kaji wuklung Vare nana kapi ozanglu. Manglā Katharana ot sāmida nana Vareli masot khami kala khokharumli ayur kateiteitei eina sāyur ko. Choir na arui sāda kahai laa chili ina thāda ningchānglāk kahai hi Varewui, thāda Vareli mathānchingra kaji hi ithumna laa sākahai na vaoshok, laa sāmang kum sāsāranu, ithum ithumwui eina sāsāranu. Varena sāmi kahai chiwui vang Vareli chingra, awui leikashiwui vang Vareli mathānchingra da sāda lei. Kachiva lung chili kaikhana Vareli zanglaga faithful sālāk eina ot kasā chiwui vang eina ithumwui khanukli rāki kaji ithumna ithumli faithful sāda theikhuiranu kajina seihā eina Vareli khokharum eina sāda lei ko. Ithum hithāda yangkha, kala ithum hithāda rāpamlaga ithumwui shapsāri, shapsā rikriklaga, mi rāzanglaga Vareli mathānda khorumda khalei yangkha ithum hi Vareli kachangkhat ringphālāk eina khorumlaga ringda ringlaga theikhuiya. Kha arui khor atam chitharan, nali, ili, personal sālāk eina, na Vareli khokharum, Vareli masot khami mirin maringda lei do da ngahānsi kajiva, ithum kachikathā ngahānkakā, ngahānkā sāra do. Kaikhawui vang lomei, iwui katung kakā saikora vorhailaga Vareli masot khami mirin ringda lei ko kaji kahāng ngasāsālākra ko. Maningakha kaikhawui vang lo, o, i ringphā atamli Vareli masot khami ngavai kaji zangda leira. Maningakha kaikhawui vang lo, Vareli masotmingai, kathāda miki kaji do, khiwui vang miki kaji do da machukda khalei kaikha zangsāda leira ko, zangda leira. Ithumna laa hi yangda mamānlaga Vareli masot mamimi hi khiwui vang kathā kaji eina miki kaji khala kaji kashida machukngarumsa. Bible hi, laali ithumna arui pāshok kahai laa hi Bible li khipāna kakapila khala kaji hi mathingrik tharzāna makapihaida leina. Kha kathema kachungkhana shitkasangva, arui ithumna pāshok kahai Bible tuipam hi awunga Davidna kakapira kaji shitkasangna. Khiwui vang khala jilaga, Khare Kharinchānwui chapter 16 li kapikahai athishurda Davidna ngarānkahai Varewui ningkhami oko chi zanghai kahaiwui thili yarui katonga hi thāda kaziplaga Vareli Davidna masot khami laa sāya. Chili sākahai laa tuiyār kachi eina hili zangda khalei tuiyār hi ngarai kaja kachungkha lei kajina. Chiwui vang eina kathemabingna laa hi Davidna kakapira kaji shitsangna kha ithum shenglāk eina, kha hili ithumna shenglāk eina theihaida khalei kaji ithum aja yangngarumra. Haokaphokli Proholi laa kathar sālu, Proholi laa sālu, Proholi laa sālu, amingli solu, the verse khare chili, Vareli laa sālu kaji kathumshida zangda lei. Line kathum chili Vareli laa sālu da kathumshida zangda khalei hiva, hi kaji lāngto thākha, Kaji atam chitharan, ithumna sālu da kahāng hi English liva command jiya. Hāngda khaleiva sāphalungki kaji. Ithumna sārāmi chi akhana kaji hāngchitheina. Laa kapimina, ithumna khavā atam chitharan, khiwuivang eina, yākha, pingda, pangda, Varivarali masot khami laa sālu kaji hi kahāng do kaji tharan, rimeithuida ana hili hāngkahai hi, ithumna khiwuivang Varivarali masotmi khala kaji tharanva, ithumli phaningkhui khangasak akha chi, rai khamataiya, sāshap, pangshap Vare china, da laa kapimina vaoshokhaida lei ko, hi laali ithumna pākatheira. Laa Psalms wui lairik kachungkha hi laa kapikhami kaji hi kachungkhana kapiya, mi akhamangna kapi maningla laa lairik hi. Chili kachungkhana Varivarana sākahai awui thamsakli yanglaga, Varivarali masotkhami kaji kachungkha zangda lei, kala ithumna shichinlāk kapamai. Chithāda shichinda khalei alung chili, khiwuivang eina kapimi maningla chiakha, tekmateida, Varivarali chithāda hāngshaphaokhala kaji atam chitharanva, Varivara hi hakkhamahāna kala a hi rai khamataiya kaji theikhui kashokwui vangna. Ithumna hili yanglaga hāngkahai, Vare kateibinglila lāngda ali khayāshili kajina da laa kapimi hina hānghaida lei ko. Jeremiah 10:6 li hithāda kapikahai, Proho, na kathā khipākha maleimana, nava hakkhamahāna kala namingva pangshap leilāka da Jeremiah na vaoshokhaida lei. Hithāda vaokashok tui hi, kachangkhat eina iwui mirinli, nawui mirinli, Varivarawui kayākha rai mataikhala, kala Varivara kayākha sāshapa pangshapa khala kaji matheikha, wuklung eina vaoshokramana. Aja ithumwui kharing kharak alungli, Varivarawui rai khamatai kala hakkhamahā pangshap hi khiwui wuklung eina shānkhuida lei do. Ina hāngtāki kaji hi tui kathar mazanglākmana. Kha ithum theilagala, pongthuikahai, theirepthuikahai, maningakha malaithuikahai kajiwui vang eina remind kasā eina ngasoda hāngki kajina. Hili laa kapimibingna Varivarawui thamsak theilaga kapikahai kaji thāda aja ithumwui mirinlila, ithumwui kharing kharakli mathāsek eina leida khalei kaphung kaphābing hi ithumna thāda hi pangkā rarkā kaji vang aman kayākha sākhala kaji matheimana lo. Kha ithumwui tamkhangarumbingna ili khangahān ngavaiya. Nawui, naram, thāda nana tamwui amu chi, amu yangsa. We want to see where you come from, kaji kahāng sāna. Da chieina khangahān atam chitharan ina iwui amu kapkahai akha khani chi, mathāmeithui kaji eina makapmana. Kha da phone eina kapkahai akha khani chi, khuida athumwui vang, no, kachangkhat kajina, kayākha mathāphunga. Thāda mathingri kahai kazingram chi yanglaga, kayākha mathāphunga kaji. Thāda Varivarawui thamsak chi ithumna theithing kaji vang paida khuikahai kaji hi kasāngkharei ko. Ithumna samphang ngasakda khalei, ithumli atam atamwui theishirai samphang ngasakda khalei, kala atam atamwui awon wonshok. Thāda kasā eina machukyangakha Varivarana mathāsek awui thangkhamei alungli perfect sālāk eina semhaida khaleina. Ngathor ithumna thāda thuilaga zimik shok, laga kazin rākha zimik tun. Chi khangachā sāhaoda thāda ithumli maphaning kajina. Kha zimik kashok pamrākha sāda thāda ningshimri eina shok, laga tun zanglaga zang, kha ithumna theiva akhana rā china zimik shokmira kaji ithum theiya. Thangkhamida zimik atamli mashokthuda meeting haowa mashung kaji pamang ma kachungana. Ithumna hi maphaningmi kaji thā kajina. Kha hi katonga hi Varivarawui thamsak ko. Ina ngaklāk eina machuk kakhuiakha hi lui khavā a china, kala ahang kasā a china, awui theimachi, paimachi, teokha chi, chithāda ringsangmida, ana ot sālaga ringsang, kazing ngarailaga, thāda sāmathākhami maningda. Kha theishirai, theimachi, paimachi chi khanao china, kharshoklaga, athei matheilaga, athei chi, ithum shaikhuida khalei samkaphang chi hi, machuklaga Varivara hi, kayākha tekmateikhala kaji maphaningkhui kachangkhat. Varena aja iva hāngngaiya. Thāda machukakha Varena sākahai Varewui thāda tekhamatei kaji iva shānmana makhuimana. Chieina arui ithum ngathor atam chitharan ithumna samphangchingda khalei machuklaga, thāda komlāk eina phaningkahai ngathor maningla, kha yao Varena shokngasakda khalei zimik, samphangngasakda khalei kahor, samphangngasakda khalei masi kathar, saikora vang, Vare hi tekhamatei kachangkhat yangda machukkhuilaga, chi machukkhuikahai atam chitharan ithum wuklung eina yao Vare hi masotmi phalungra kaji phalungra. Vareli wuklung eina masot khami kaji hiva, ithumli kasā akha, Vare hi hiyākha reimataiya kaji, kala hiyākha sāshapa kaji shānkakhui eina ngasoda, Varena na ili sāmikahai shānkakhui atam chitharan shokra da hānga. Hi kahāng atam chitharan, laa kapimina chiwuivang hithāda Varena sākhami chi shānkhuihaokhala kaji atam chitharanva, ana awui miyur Israelnaobingli Varena kayākha leishikhala, kala sāmikahai katonga chi hemmeikharda Varena athumli kathāda leishimi, kathāda masomikhala kaji shānmitit kajina wo. Exodus wui 14:21, 22 li kapikahai, Israelnaobingna Egypt wui eina Varena thanshokmilaga makānkakhavai ngayi chi, makānkakhavai ngayi tara lānkhammi da hānga Varena, lānkhammilaga tara ngayiwui alung chila katheng shongfa thāda zatkhangasakmi da hānga. Chieina ngasoda zatmamān kaji alungli lamhāngli Varena manna ngarānkhami. Mashun mayāwui pākharana, mayāmeiwui pākharana ngasokhami katonga chi phaningkhuilaga ithumli khararchan maningmana, kha kachangkhat shokkahai, Varena tekmateilāk eina awui miyurbing ngasomikahai kaji shānmitit haoda, Vare hiva reikhamataiya, kala chimang maningla ana ili iwui miyurli hithāda yangmihaida lei kho kaji kathei chiwui vang eina Psalm kapimi hina, laa kapimi hina, hiyākha pingda pangda wuklung eina Vareli ngasomishapna. Aja Varena na iwui mirinli kathāda lumashan, lukhamashan awui leikashiwui alungli okthuingasakli do machukngasai. Chapchar kapi kasang kathumwui tuizā magada khani magada kathumli kapihai khalei, Prohowui makhangachei leikashi katang mavaimana, awui lukhamashan katang mavaimana, ngathor kachida athum chi tharchinga da hānga. His mercies are new every morning. Hāngda khaleiva, ithum, ina yāshong ina zatrākahai zimiksho, zatrākahai kum, i kayākha acham maphāthu, iwui khangazan ina morei sākahai kaji chi mayangmila, kha Varewui leikashiva renew sāmichinga, thang thang, thāda tharmichinlaga leishiya kaji kahāngna. Kazing leisā kha Vare china ithum akhali saklāk eina, kala ngachilāk eina, mahensek eina kasemkhuihaiya kaji hi laawui mashing shākha thumrāda chikoli hānghaida lei kho, kala ithum samphang akha hi Varena shānmitit haiya kaji hānga. Vare okthui kazingram kasema Vare chi ithum akhali kayākha nganaida leiya kaji shānkhuilaga, Vare hi kayākha leikashi Vare do kaji ithum machukkhuisei. Arui ina mati mamānlaga, kala ili pamlaga nganā mamānlaga ithumna suikhuida khalei khaksui hi, khaksui akha hi Varena sākhami kho. Ithumli paida makhuilāk kahaisei. Ishi team aja rāda leilei. Akham rāngayi tui ishi yāyā khani ishi zāzanglaga, aja rāra kazat, thāda gari li phalāk eina tongda leilaga, kashura phone rālaga, awui nganailāk kahai shimkhur akha kashura eina kānthuihaowa kaji pao hi samphanghaoda, aja zalaila aja ngarā china. Ina phaningkakhui chiva, iwui hi prepare sāhai sāhaoda yo mashung yangra. Ithumwui khaksui akha hi kachangkhat ithumna mangararmana yang kaji phaningkhuingasak kaji kho. Shāngmeikap kaji a china, paisa kachungkha singlala, ithumwui khaksui akhamang ina lokhuihaowa da, lokhui khararmana. Kha kayākha sakkhamataiya hi, Varena ithumli leishilāk eina, ithumwui khangazan khavāt, ithumwui makakashung chili mayanghaila, mida khalei khaksui hi machuklaga ithum Vareli mamasotmila. Phaningyangse, ithumna thangthang samphangda khalei, ithumwui darkar kasā hi, ithumna ot sākhuingaran, sākhuilaga samphanglaga ithumna lokakhui sāhaokida, ngavaida khalei kashan katon ithumna lokakhui sāhaokida, zāda khalei kashakazā, samphangda khalei otbing chi ithumna lokakhui sāda, kasāngkhari ithumna ngarānkakhui thāda khaning kho. Kha samphangngasakda khalei katonga hi Varivarāwui eina kharāna. Nana ot sālaga samphangda leiakha, nana ot sāshapda khalei chi Varivarāna nali phasā khamathā khami chiwui vangna. Varivarāna nali thangmet khami chiwui vang, nana thangmei chi shichinlaga na ot sāda khaleina. Ithumna thukta machuk kachang khat kachina va, ithumli samphangda khalei katonga hi Varivarāwui lumashan khami chiwui vang eina kharā kho kaji athishurda phaning ngasakngai hi leida khalei. Kala aruina hāngkahaiwui alung chili makazang, ithumli arui samphang ngasakserda khalei, kala samphanghaokida ithumli nganingda khaleina, ithumli pamlumda khaleina. Kha chilila hemmeikharda Varivarāna ithum apakali, nali ili ngatateida somikahai, kala Varivarāna ngatateida somikahai, ana leishikahai kaji hi, arui mi apakali ngahānpāsi kajiva maleimana kaji mazangsāmara da khanina. Varivarāna somikahai, sāmikahai kaji leila kho kha kasāngkhare ithumwui ngalang kazāra china. Kala kasāngkhare ithumwui mahon zatda khalei otna, maningakha ithumwui tang zatda khalei hina kha matheimana. Nana theira, ina theira, kachichāwui theisera, china Varivarāna sāmikahai kasāngkhare hi ithum ngalaikahai kaji hi lei. Chiwui vang arui ngathorva phaningkhuilāksa. Na iwui mirinli Varivarāna sāmikahai kateokateo hi phaningkhuida shānkakhui atam chitharanva Varivarāli wuklung eina, kala khayākashi eina, kala ningkashi eina masot mamisa kaji masāngarokmara. Nana kachangkhat shānkhuikahai atam chitharanva masot hiva wuklung eina shāki kaji Varivarāli ningkashi khamiya. Kala Varivarāna, ithum Varivarāli masot mira kaji atam chitharanva, Varivarāna sāmikahai, katakhak kahai chi machukkakhui, yamung yamma sālaga Varivarāwui themsak hi yangkakhui, chili ngasolaga Varivarāna sāmikahai, na ili ngateiteida sāmikahai chi machukkhui eina ngasoda, Varivarā hi khipākhala kaji theikazak zak kaji atam chitharan, ithum Varivarāli masot mingayi phalungli kaji phaningkhuiki kajina. Varivarāna ithumli sāmikahai kachungkhawui ngachaili, Israelnaobingli Egyptwui eina, raokamwui eina thanshokmilaga, ana ngashitkahai apam chili thanvākhami chithāda, ithumli aja, ithum hiyākha maleishikapai ili sokhami mirin ngasakda lei. Kala ngaranmida lei, leishimida lei, kala matailāk eina, i kathānalila leishina kahai chiwui vang, awui naomayara Proho Jishu Khristali chihorālaga, ithumwui vang krush tungli thikhami kaji ithumwui vang tui kathar maningmana, kha ithumna khi lamparākhali paida khuikahai thāda khanina. Arui atam hitharanva phaninglaga Varivarā okthui kazing leisākha Varivarā china, na ili leishina haokida, ithumli mathāsek eina semmikahai hili okthui hili okthui khangasak mang maningla, kha morei lung chili mapungda, katang makhavai yangda, meifa chili vāzang haorali kajiwui vang eina, awui naomayarali ithumli chihorālaga ithumwui vang thiya, ithumli huikhami mirin kaji hi khalem eina mi kaji hi machukkhuilaga, kachangkhat Varivarā hi masotmi khami Varivarāna, majimarala. Ithum mikumowui wuklung eina kashok masot hi Varivarā makhaning khipālikha mamiranu kho kaji akha shida ithum phaningungluishitsa. Varivarāli masotmi kaji hiva, Varivarā chi Varivarāna sākahai chiwui vang masotmi kaji kho. Varivarāna sāmikahai themsak saikora chiwui vang masotmi kajina. Kala Varivarāna na ili leishikhami chiwui vang, na ili sokhami chiwui vang, na ili miyurmichingda khalei chiwui vang, Varivarāli masotmilāk kho kaji chi hāngngaiya. Ithumwui mirinli Varivarā a chi Varelāka, kala a sāshap pangshapa, kala rikhamatāiyana, kala ana na iwui vang sāmikahai, kala sāmida khalei hi kachangkhat shānkakhui tharan, Na i Varivara ali masotmi, miki phalungra kaji hi theikhuida, na iwui wuklung eina, khayākashi eina, kala ningkashi eina masotkhami kaji hi shokki kaji ho. Kala hi shānkhuitik kahaibingva, ithumwui kharing kharak kaji hi ngakhai khangai eina ringa. Ithum mikumowui mirin kharing kharak hili katung kakā kaji mavāphalungra. Kala ithum rākhali machuklaga, mi akhana kachot phungna, phungkahai atam chitharan yangvālaga, oh, kathāda kaji yangvāsālapai ko, kaji mashunga. Varivarana sāmikahai chi shānkhuikahai atam chitharanva, ithumwuili kachot kachāng kachungkha rālala, Varivarali masotmikhavai maram chila chungmeisāshonna kaji hāngngai. Varivarali ningkashi wuklung eina laa sākashok kaji hi ngateiya. Sākashok laa chila mibinglila nganākhuingasaklaga, Varivarali masotkhami atamla sāngasaklāk kaji ho. Chithāda ithumwui kharing kharakli Varivarali masotkhami mirin ringda lei kaji hiva, ila i Varivarali masotkhami mirin ringda lei ko kaji mahāngsālala, awui kharing kharak china theikhuipailāka. Ithumna Varivarali masotkhami kaji hi, Varivarana ithumli ningkachāng masot kaji hiva, ithumna khorumshimli, Varivarawui kathara shimli rālaga, seihā sālaga, laa sālaga, khokharum kajimang chili kahāng maningma ko, hili leida lei, i zangzanglaga. Kha Varivarali kachangkhat masotkhami, kala Varivarali kachangkhat khokharum kaji kahāng khalei kaji atam chitharanva, Varivarawui pangshap, awui lukhamashan shānkhuihaoda, wuklung eina kachangkhat Varivarali machuklaga ngahānda thang thang mirin chi ali hāngsanglaga, Varivarali ningkashi theilaga kharing mirin chi kahānga. Hithāda kharinga mi a chili, mirin chiva Varivarali masotkhami kaji ina hāngkahai thāda, awui mirinli khi ngaphangda lei kaji maleimana, kachotmeikap kaji ngaphangdala, Varivarana ali masotmikhavai maram chi misāya. Ithum phākahaiwui vang hi kashok maningmana, kha Varivarana sāmikahai phungkakhui chiwui vang, Varivarana pangshap sangmilaga mikashok ko kaji hāngngaiya. Ina kathara pāngli ninglaga, Varivarana ili sāmikahai shākhi sākhangai. Ili church li rālaga nao akha sāda, i kachikathā mi khala kaji thei, i kachikathā shimkhur eina rākhala kaji thei, zangkapta lei. Shimkhur maringphā chida, kala shimkhurwui khangazan chiwui alung chili, ina machuklaga, i Bible tamngailāk eina machuklaga, thāda makhaorar kaji. Kha Varivarana lumashanmida ili awui phāmeikap kaja atam chili, kachungkashida prune sāmilaga, kachot kachāng phungsaklaga, thāda zatmamān, phekar da khuimān kaji alung chili, ili Varivarana awui kathara tui tamkhavai ili khamong shomine. Kala mi kachungkhana kakahao apamli ili khavā samphangngasaka. Pailāk eina masamphangmana. Ina admission sākahaiwui thingla ili kasāngkha iwui visa process katonga chi yanglaga, i zingkum akha tangkhai hon kaji online eina class zangmamānlaga, honmamānlaga, zingkum akha tangkhai ngaraikahai Varivarana ili khamong shomida i Singapore apam chili awui kathara tui tamkhavai. Ina khamachukva, iwui chiva yaoda, Varivarali masotmilaga ina khamachukva, Varivara, i ara ringka sākahai nana ngahānkāmikahai khamong shokhamida, nali ningshina ho, i ara i ningyāng lāk eina shokha leilākla vātamkhuiga, ringphālāk ninghaklāk eina zatkahaina. Varivarana iwui darkar sā unghanrānmiya. Chiwui alung chili, chithāda zatlaga ina kālaga apam kathar chili i khipālikha matheima, Tangkhulnaola i kachili leimamei, kathāla kachili matheima, adjust sāmahungda khalei atam chitharan, kashuira kaina iwui phasāli hapkakhano leihaoda emergency eina, ili ambulance eina hospital li khuivā chi. Singapore hi, okathui hi medically expensive sāmeikap kaji country akha sāya. Kala medical mang maningla expensive, thāda chili katam kaji expensive sālāka. I machuklaga iwui vang kashi kali phaningsangkhavai makhalei. I khipāli phone sāra, machuklaga, o phaningmi theima. Ara ma hi test sālu, hi test sālu, jiakha i khani do kaji machuklaga, thāda ili iwui masot, iwui roommates bingna thanvāya. Tangkhulnao mazanglākmana, India wui eina mazanglākmana. Laga i vākhami va theimasui kathar kaji, i free masārang kaji. Machuklaga, thāda phaningsangkhavai makhalei. Iwui shimkhurli khani kathum thang, i hospital li vāvailaga i mahānglungmana. Ara mahānglunglaga, thāda, ngarānsangki kajila kathao vang malung kazā pa hina da i khalatta i Vareli seihā sākhuira kaji, machuklaga i mahānglunglākmana shimkhurli. Chithāda pamda khalei alung chili, chili vālaga ina test sākhavai, chili test akha hāngmamān athumva, detail mathālāk eina nawui test hi aman hiyākha zangmei thāra kaji, mathālāk eina hāngmamān, hāngmamān i malung kazāmamān, kachiwui eina kathāda rāshokmi do kaji hi, chithāda leimamān leilaga, ili thankapam iwui ojā chi, shikha ayar shokhai chili ina, that chili pimānda leilaga i Vareli hāngsang kaji hi, Varena pharāmi jiko. Varena ili jiko kāmikahaina. Ina kaphaningli va, i ara smooth sālāk eina, kala ringphālāk eina tamhaora da phaningsai. Ina kaphaning lairik kasā kaji chi maningla khangatei kasā rāra kaji i maphaningsā kajina. Kha i thāda leida khalei alung chili, nana shokngasakda khalei hi, nawui kaphaningna jiakha ili chingri haimilo, ningkharing chimilo, da ina Vareli kachangkhat katonga horsanglaga seihā sā atam Varena ili mi, ali, nanailāk eina intimate sālāk eina Vareli khararchan sā atam samphangngasaka. Kala chi sākakhui eina, Varena ili ningkharing sangkharing. Kala phaningkhui khangasak chila, ili Varena lumashanmida aja Singapore li iwui kala shimkhurwui lan mazanglākla thanshokmilaga tamngasakda leiakha, kala nali seihā sāmida khalei i zatura chili seihā sāsangmikahai church ranu, avā avāna ranu, kala ngasotnaobingna seihā sāsangmikahai leida khalei Varena thāda thanshokmihaiakha nawui sāki kaji chi, kala nawui yangki kaji chi Varena mashokmarala kaji phaningung khangasakko. Laga chi phaningngasakahai chili va, chiyākha kachot atamli ina kaphaning chi, result test sākahai chi shokmamān, result chi thāda khamathā result kaji mung kajina da, akha result da nawui hi hili zaira kaji akha hāng, thāda khalei khanera, thāda one after another, thāda zakshi khangai zakshi chi kha iwui wuklung va khamathāna pemsāra Varena hi. Varena, changkhat Varena masot khami atam kaji hi i chi shānki kachangkhat chiko. Varena ili shānkhangasak chiya, aja i apam hili pamda khalei hi, Varena lumashankhami vang thānkā khalei. Hospital, hiyākha hospital li thānrāda khalei Varena lumashankhami chiwui vangna. Kala Varena sāmikahai katonga chi machuklaga iwui kateokha chotda khalei hiva, hiva khikha maningmana Varena ili masotmi kaji hi, Varena iwui wuklungli shenglāk eina sangmi. Kala chiwui manga eina i Vareli masotmilaga, iwui kachot kaji atam i shimkhur khipākha maleithuda, lan maleithuda, kala i khipākha theikhamsui maleithuda, ningchonglāk eina pamki kaji atam chili, Vareli nanailāk eina kala iwui wuklung mathāmeithui kaji atam akha sālaga, iwui manglā mathāmeithui kaji atam sālaga, pamkhui atam samphangngasaka. Aja ishi team rākāda leiya masot khon, kathei zangsāra, mathei zangsāra, ishi mi tharuk Varewui vang laa sāra da nganingkālaga zatda khalei, hili ithum khangazan kachungkha leiko, yaruina ithumwui mangāli nganinglaga Vareli wuklung zanglāk eina kathān, Vareli wuklung zanglāk eina laa sā kaji chi katheina kha alungli ithumwui struggle sāda khalei kachungkha leiya. Kha ithumna akha shānkhuilaga, mayālaga, aming hi khiwui vang eina khokhao khalei jilaga, ithumwui ringrākahai mirinli Varena sāmikahai kachot kachāng kachungkhawui eina Varena makārmihaiya. Kala kaikhapta kailaga, wuklung kailaga ringkasā mirin chiwui eina Varena ithumli hokhuimi, huikhuimilaga wuklung chi mashinmiya. Chiwui vang eina ringphākida leida khalei mirinli va Vare, nana sāmikahai chi, nana huimikahai chi machukkhuihaoda ringphāki kaji mirinli va kachangkhat katung kakā, iwui circumstance, iwui situation hi khikhala kaji mayangla, kha Varena khipākhala kaji va, ithum shokki kaji akhon hi Vareli complain sā akhon maningla, kha Vareli masot khami akhon sākahai da, masot khon kaji hi ithum hiya hokhuida. Chiwui vang chili ithum kongwui kahai, maningrar kaji atam katonga ho, kha Varena ithumli remind sāmikhui sāmikhuilaga, i nathumli kasā Akhava Vare ho, ina nathum avāvali leishiya, kala ili masotmiya kaji ithum sāthang mirinli phaningkhui ngasakmamānlaga, Vareli masātheila sāda masot khami mirin kaji hi ringngasakdalei ko. Kala hili kazang hi eina, kachangkhat ithum kachot atam chitharanlila Vareli masot khami, khangayam, Vareli kachot maiphei kaja atamli Vareli ningkashi mikhavai maram phākhuilaga Vareli ningkashi khamiwui khangayam, kala chili pangshap hi Varena ithum team avāvali shānkhuingasakdalei, kala chiwui vang hi ringngasakdalei. Chiwui vang Vareli ningshiya. Aja khanaowa sāda laa kapimina, Vare hi khipā, awui kathemsak kayākha mathāda semhaidalei do. Kala ana na ili sāmikahai, kala sāmida khalei, ngasomida khalei, shānkhuida katung kakā atam kachikali ningkashi wuklung eina masotmi ngayiprum ko, khorum ngayiprum ko da shenglāk eina ithum phaningngasakdalei ko. Aja hili rākahai lungchaili ithum kaikhali vangva ringda khalei mirin hili Vare khipākhala kaji theitithaoda haoda, kala ana khi sāmihaikhala kaji machutkhui titlaga, Vareli masot khami, kala khangayam mirin, Vareli masot khami khangayam mirin ringda khalei mipā, kala shimkhurla zanglākdalei ko, chiwui vang ithum ringhaiya, ithum mathāna, ithum chi sāvālaga okthuilāksa. Kha, arui khora atam hitharan, i thāda, kala iwui shimkhur thāda, Varena ithumli kayākha leishimikhala, kala kayākha sāmihaimi do, Varena thangthang ithumli ngasomida khalei, ngayurmida khalei hi theitheilaga, maphaningkhui theithu kaji kachikathā zangsākha, ithum arui khorva wuklung kapeo kazang atam sāsa. Kala Vare khipākhala kaji phaningkhuida, akashida renew sāluida, ali ithum masotmi ngayiplume kaji, kala masot khami mirin ringayiplume kaji phaningkakhui atamla masālāksa. Ringvākida leida khalei ithumwui mirinli katung kakā kajila kachungkha rālei ko. Kha ina akashida shākhi sāluikhangaida, Vare khipākhala kaji atam theikahai atam chitharan, Varena na ili khi sāmihaikhala kaji theikahai atam chitharanva, ringvāki kaji mirinli katung kakā kachungkha leidala, Vareli masotmi khangayi, kala masotmi khavai maram kachungkha leisāya kaji chi akashida naomeithuida remind sāngaiya, kala kachangkhat Vareli masotmi theida, Vareli khorum theilāk eina kharing chiwui vang eina, iwui wuklung chi Vareli masot khamina puida kharing chiwui vang eina, mibingna nali yangrālaga Vareli masot khami kaji chi samphangranu kaji hi shilāk eina share sāngaina. Saikorali sokhami sāranu. Amen. Ishi team na arui laa akha sāngai, Proho Vare hi masotmi ngayiplume, ithum katongana ana sāmikahai saikora chiwui vang Vareli masotmisa kaji hi laa sāda shākhi sāngaina. kaphāli, luining mathānranu, mibing Khristawui nganai khami phāchinglu. Matakhak sāmi, ningda ali sālu. Ming kasing saikora tekmateika. O Proholi ningkashi milu. Ali sokhami kathā sālu. Awui matakhak kahai osang, miyur saikorana theiranu. Varivarā ina nali ngachānda phā, thengthuda mangina, haida nali phā. Khangachee atamli, ipāng khangkāda kaora, imanglāna nali ningshai thira, ili singmira shongfa thangmira. O Proholi ningkashi milu, ali sokhami kathā sālu. Awui matakhak kahai osang, miyur saikorana theiranu. Amen. Amen. Ningshinaire, issue speaker kala awui team li. Varewui sokhami latluida ithumli phaning khangasakwui vang. Ara atam hi special prayer atam leilei, atam hi Kru Secretary Associate Pastor li mili. Lāsak eina Vareli otram thāda khaleibing, kala ithumli laa kasāli thānmida khaleiya athumbing vang ithum seihā sākhavai sāhaosa. Ina akhon chokta pam eina thānda leilaga, nana lāsak eina Vareli otram thāda khalei awui vang kathāda seihā sāmingai khala kaja lungli nana seihā sāmikhavai sāmilu. Kala lāsak eina otram thāda khaleiya nathumbingnala, nana Vareli otram thāda khalei atam hitharan, nana Vareli kathāda chānngazekngai khala kaji atam chānngazekpai sāhaosa. Pokhuingai chi pokhui, kala pomingai chi pokhui atam sāsa. Ina apam hina akhon chokta seihā sāhaoga. Yarkahai, horzakta singkakhui, chili mathākhamei maleiluimana. Yarkahai chi singkhuida, nali otram khangathei chili, nawui tekhamatei theingasakta, chiwui vangla ningshiya. Yarkahai kachungkha khalei ngachai chili, ngakhaikhang kahai lāsak eina nali otram ngathāngasak kahai, ngathāngasakda khalei, kala ngathāngasakkida khaleiya athum chili ithum ningshila malammana. Kasik kasāli chākhana, khangachee khangachāmli chākhana, khangashei kachotlila chākhana, kazing karo kazing kahāng chākhana, mirinwui katung kakā saikorali chākhana, ngaphun khavai, ning khalem khavai, ya chi khavai, nana haimei kasā laa kathā hiwui vang, Proho nali ningshilāka, ningshida malammana. Mina rāda mina zatthuiya sālala, ringda leilaga mayori eina sāsanghai kasā laa chi nganaowakha, mi china maleilui sālala, okathuili mayaothui zat ringrumda khalei thāngasaka. Laa chi aman chekakaiya, laa chi aman chekachonga, laa chi chekhaluiya. Otram ngathāda khaleiya athumbingna chi phaptāda otram ngathālu. Otram ngathākida khaleibing chinala chi theikharikda otram ngathālu. Katongda khalei ithumbingnala khayā kakā chi theida khayā kāmeili khavai sāshok kashap pangshap, kazing ngavei khamong shoda mi avali Proho nana thangmet kasangmilu, naming tekmatei vairanu. Aja okathui sāshilāk haoda, paokaphā mahāshokpaimara da na haisālala, nawui laaliva manarpaithuda, laa eina vāshungda khalei atam hili, pinglāk eina, panglāk eina, kashungmeida, chuimeida, laa sāpaida khalei atam hitharan, nali otram ngathāda khaleibingna nawui thangkhamei awor chi pokhuiranu. Rākida khalei athumnala chithāda sāranu. Aja okathuina mathingkharara nawui paokaphā hākashok hili, ithum katongkhana lāsak eina nali otram mangathāsālala, ithum kachivana nawui ot mangākupsang khavai, nganingkāda, yada, shiruk khuikhavai apong china, shiruk khuikashapa mi avāva ngasākhavai, Proho nana khuimashanmilu. Laa sāzat haowada, kachichāwui ot mangāli shoikahai, katam kashili mapung makaphā mashokmarada mayāchaowa. Athumnala phaptāranu. Katongmida khalei ithumbingnala mapung phākhavai, sāshapkhavai pangshap sangmilu. Sāzatda khalei athumbingli ningmaong khavai, khuikazā khavai, ringkaphā khavai, masālāka, masālākranu, naming tekmatei vairanu, khuimashanmilu. Zingkum 73 nana nganaorāmi kahai hithāda, phungyoli, karan kaina tangda nana nganaorāmi, kala chi, Proho ithum matheirarmana, kha nana mayāmi atam china tangda, peitingli, mashonlāk eina, machuilāk eina shichinmida, mapung phālāk eina, lāsak eina nali otram ngathāluishitnu. Nawui tuili hāngkahai thāda thangkhamei, kazingramwui thangkhamei china, nathum tamchithei ngaroklu, nathum machin ngaroklu, wuklung ningkashi puiting eina, sāmikahai saikora shānkhuida, masotmida, sochigatlu da hāngkahai chi, Proho na leiyada, ungshungranu da, khuimashung zangkahai, ungshungmida sāpaimilu, naming tekmatei vairanu, saikorawui vang, atam hiyākha nganaorāmihailaga, khanao eina tangda nganaomikida khaleiya Proho Jishu chili, yangkāda ningkashi khamei ngasoda, nganaovāmikida khalei chila, na maningla katei maleimana da mayāchaoda, laa sak eina otram kathāda khalei athumbing, kala ithumli laali thanmida khalei athumbingwui vang, Proho Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Kachikathā khuikhavai sāsa, kachikathā laali hymn number 82, Keep on Believing. Kala kachikathā seihā hi khuiyar shong kachithangna kharā sāmina, yarui thangmao se khuiman thang. Varivara, rimeikapta nali ningshimida lei, nana leishimikahai chiwuivang. Arui ithumna nawui mangāli offering kala kayāngli, hanthing hanrā shakei eina ngasoda, wuklung pongtingda nali chikatda lei. Nana khuimida nawui ngarong tengli pray sāsāmi. Saikora hi Jishuna rit khaning singna seihā kasāna. Amen. Ningshire, ara atam hi ishiwui leishiya choir director Achonwuili misangmi. Rimeithuida Vareli ningshiya. Ithum choir wui vangda kayākha main kasaka zimiksho rānkhamiwui vang. Ithumwui matuimei sāmikahai Horchan Phishaiza, ithumna ningshiya, ithumna khamachuk atam tharan, program kasem atam tharan chili chāngkap kaji chi machuklaga ithum da khuisāra first time da sāda machukpai, kha Varivarana shirākha eina da khuirāmida, matuikhami khaleiwui alungli da ali hokha atam chitharan mathāntupaina, ana mayarmilaga sāngai reo eina, kala sākahai eina khuilaga, hithāda rāsākhamiwui vang changkhat ningshiya. Kala ina kachung atam makhala athishurda katongli ningsing rākha mahāngmaralei kha, choir hi pungphāmei kasā, ithumwui redali athumna rammei kasā, athumna ngachonmei kasā, ngachonmi choir, kala ngarumli choir li chungkha ningshiko, athumna haophokmei kasāwui manga eina, ithum ararui khanuithot leida khalei hina 73rd kashungwui Raising Day khamayon samkaphang lei, chieina kachangkhat ningshiko nathumli kaji hi hāngngaiya, kala choir hili ishi church wui members katongana katom miya. Kasai eina yangvāsera, ishi church na choir li sākahai eina kakhuiya church akha masālāka. Chiwui athishurda ithum hiwui alungli ithum hithāda otram khangazat, choir akha sāda otram khangazat, ringphānāko, ninglungnāko kaji hi hāngngaiya. Kala arui atam chungna makhuiluila ishiwui machithei attendance ithum hi maintain sāya. Laga hiwui result hi hāngmiki kaji sāna. Ithum zingham, zingrot, thāda katung kakā kachungkha khaleiva, mi kum akha thāda sātāhai chi. Khanglaga faithful sākahai eina, mathāmeida sākahaila leipapamai. Atam chungmeida Varewui vangda mihaila leipapamhaokida, ithum hili ishina pionrā chiva. First, second, third hi haimiya, choir liya, attendance li laga best 10 kaji haimiya. Chieina atam hi khilum sāluira, hili da mashokluisa, ithum maram masāminosa ya, kha manga, nathumna ningkāmiro, ina hāngmamān kha. Ishiwui, ajakum, ajakumwui March eina haophoklaga ajakumwui hi, 2026 wui, ajakumwui Sunday eina tangda di yangrākahai hili, attendance li first khuikahai hi Horchan Phirunthao. Ana ningkāmira. Kala secondly, Ningkhanshang. Kala ishiwui third hi khani leiya, Sila eina Ningleichon. Arui ishiwui best 10, top 10 bing hila yangmigai, athumna ningkāmiro. Khareli Sentina. Ina hāngkāmānlaga aramo, tongkha lungda pāngkapi misai. Arui pāngngaiya, eina Sentinawui rāda rāngkha hi ishiwui alungli yang ngalamzar. Thāda ot mangāna masāpai, kachungkha leida kha chithāla ana faithful sālaga active sāshun chi ya. Laga alung alungli thāda ithum program akha kasem chila apart kachungkha khuivo, khararnao sātheilāka eina sāya. Chieina ningshinao chi, chila hāngngaida khalei sānai. Kala number, chieina kakhaneli, Themrinmi. Chili Chingripi, Khaying, Ningreiwon, Luckyson, Sorormi, Ngasothing, Achong, chieina Solanjo. Hibing hina top 10 zangkahai sāna ya. Athum apam. Saikorali, kharali tomikahai saikorali, nathum saikorali ningshina ko kaji hāngkahai hina tamao kaiwa tu. Ishi choir director na ningshi saikorali mihaikha, ana ithumli ngakuikhami manga, chieina ithum hina zatrāda khalei ko, chieina credit chiva, ana khuinilāka kaji hāngsāngaina. Arui ithumna ngachangvai khavai, khangachang ngali serial number 27, 27, All Together Lovely hi sāngarumsa, kala benediction hi ishiwui khayāshi kapaiya Reverend Zangli Kapi, Pastor, Phungyo Baptist Church, kharāsāmi. Khamataiya, yukhamashan leikashi sokhami makhavāta, kasā Varivarā. Aja zimiksho, Phungyo Baptist Church Ukhrulwui Choir Raising Day, 73 zingkum nana yangrāmi kahai khamayon, nali ningkashi masot khami, ringkhalui zimiksho hili Varivarā, rāzang kahai ithum saikorali Raising Day khamayon eina ngasoda, na khipākhala da ithumli phaningkhui khangasak ningshinai. Nana nawui rao naongalāvali shichinda mathālāk eina awui mirinli nana sāmikahai vāmikahai saikora shānkhuida, phaningkhuida, shākhila khami, nawui kharing kathara tui chili pheisin sālaga, nava masotmi khangayi, ningkashila mi khangayi, khorum khangayi Varivarālāka da ithumli kasatsangmi kahai, chishutmi kahai, shākhimi kahai chiwui vang ningshi. Naongalāli Varivarāna nana somida, nawui kazana khutlai akha sāda shichinmilu, shichinrāmi kahai chiwui vang ningshi. Aruila nana ungshung vāshungda shichinmamifulu. Awui kakahao nana sāngasakngai saikora sāshap khavai ngachonmilāka. Yanglaga Varivarā, ishi church choir members kachivawui tunglila Varivarā nana somilu. Athumli yangsangmida khalei ishi director, assistant director, pianist, athumwui vang ningshi. Mapung phāmeida sāvāshap khavai Proho nana somilu pangshap. Ara ithum saikora Proho nana kasir kahai, nali i ithum kathāda yangkālaga okthuili kaji aja phaning chungkhuida, Proho nali hamsanglaga na kasā Akhava Varivarā, i aja leida khalei hi Varivarā nawui lukhamashan leikashi sokhami manga eina i leida khaleina, okthuida khaleina. Nawui sāngaira da nana kapangkhui kahaiya akhana kaji ithumli mamalaisangmi. Taikahaiya mirin ithum Khristali yangkāda, nali tharmeida, kashungmeida theida, Khristali angayung sukhuilaga kharinga nawui naongarā, mipha avāvana sāki kasomilu. Ithumli ajawui hapta zatvāda khalei ot ngasā saikorali nana zangmida ithumwui kasā Akhava kachivali, kazat kakar kachivali nali masotmida, nawui masot khon avāva sāda ithum okthuivāki, ithumli kasomi. Ara Varivarā nawui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan kala Manglā Katharawui thānkhami miyurkhami chi ithum avāvawui tungli leichinglu da Jishuwui mingli seihā kasāna.